إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxinu mare mo kapaleno, Qur'ana do hadisan da gandun konu, kaman wara kallangun ten tigandi nan gem pala da ge fardere ma salla. Wona ga suxanta ti Islam ko xantalle nga gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xantalle nga kati daga nyimman ka hana Muhammad al-Hasan Soxna, hafizahullah wa ra'ahu. Ado daga xidimandano, daga kurusindano, aga kunyi menga Cheikh Ba Soxna, hafizahullah wa ra'ahu, o xaranmoxonu su xirise Cheikh Ahmad Tidiane Soxna, wona xantana xaranmoxonu su xanta ta toxo. A xantalle nga ra kati daga ndun konu cuyi, terinkana dero gonda ya xare. Na wutu daga hanan dun konna wara daga na xatandi, sere su ga di an ga na xusunye ke yaxen kamma. Wona xanta ti an ga waxati beri ken xantalle nga. A ɲaga kamana wara kallangun te maxa jalla fi ulahu. Duna xeeri, ado laxara xeeri, Allah ga ndo daga fadi. Allah ga ndo lege daga ni Firdaus al-A'la. Mara kute ke dangini moxo sire, Allah ga na ɲoda. Allah ga no jida ganto naxasi, Allah ga no sira ganto hayba, Allah ga no toxo ganto kututi, Allah ni kallan ka gonda on jira. Yona dange yaxunu, ora xibaru mugu daxan kamma, Allah n kitu benu ga dabari. Waxinu benu Allah ga di xale Allah giya. Kande yemmu ona duyi dangani. A ɲaga Allah maxa jalla fi ulahu. Ala na kalle ɲi da cume, na kalle ɲi da laxahiye. Allah ga no di ko warja na kallangun tendu. Allah ga ntu dina liyen bonondi. Allah ga na jarabiyen tongondi. Allah ga nta ngalin to ka fitna ti dege nga ganta i jarabi. Ti dege nga ti Allah imme kallan ka honda honda jirawo. Do nga kati saxulanko nga ado soxonaraganko ado jonkulanu jamancu. Soroma jamancu, o xantandenga, gidime jamancu, o xantandenga kata su ko mantenga. Ti Allah kallan ka ko ada fonna jirawo do nga. Kenga dange yaxunu na sage kati wala Allah xenga. Daru taxe ke, wala digame ngara. Noxudu xullahu, a tan naxaten di ɲa. O kitabe ke noxondi, التقصير في تربية الأولاد. التقصير في تربية الأولاد، noxudu xullahu tan naxaten di, daru digamen tigi ke ɲa kamma. Lenki digamen ŋa joppene tan naxate ado banandini. المؤلف حفظه الله ورعاه، ati تفقد أحوال الأولاد. تفقد أحوال الأولاد. Na lemunu niya la halanun ŋa ni topoto. Na lemunu ŋa ni xanta. Sarana na maxa dunŋe, an lemmun ga ɲaana, lo waxati be ga liŋi be da na ro ke ŋa, dogu waxati be ga liŋi be da na ro ke ŋa. Londirame be a ga liŋi be da na rondi, an na ke ɲa moxo be ga liŋa nda. Aywa, sere su ga dumulana duniya la hala be de. Na hinjo, aywa sa, n kuwa fe ndoro yin ko ladi misale de. Ŋuna maɲantarondo, iran kontontaronde, sarna nan xawa, a na lemunu xantani korosi, ke ɲa na gari nanti wa muraqabatu min ba'd. A ga ni xanta katina minna, katina mani dabarni, ke ŋa na dangi al muraqaba, ken ni observation ɲa na korosinden dabari. Leminan bane su ga al hala be di. A ga ɲa moxo be di. Fofo ndambe, sarna na maxa négliger lemunun xibarandi. Mana ɲa korosindana nko xoreɲe. Kena to min zalika ma yali. Awa gilli ke ŋa hibe garni, korosinde be, sarna ngan xawana dabari. Korosinden po hana hana ni mena da hoxote. Mulahazatuhum, lemunu ku i observer nde ŋa ni korosi fi ada'i sha'air ta'abbudiyya. Wo ga ni dinan beti gollen kininde, na lemunun korosi i na ɲiga dabarni, a do i ga dabarni dabari moxo be di, sarna kena tu nanti ken dabari moxo xa sire ɲani. Min salatin, gelli salley, wa wudu'in, a do sallijiya, wa nahwiha, ma ken xabara. Sarna ɲanan xawana ke su korosi. Lemunu ŋa i wa sallini ba, min ta sallini. Lemunu ku i saliji ke be ga wutu. E wa saliji ke moxo ndaba miranta, i ga leminen du kinne. Sarna ɲana xarawundini. A gan xawana senna xun dabari moxo be. O digamu ke ɲugo kamma nan dangi halle. Hari adabunu benu ga jongini joxe roye misali di. An ta duron na maxaro joxe di, an do toxun na lo, tabi hila gan xawana lo, tabi hila gan xawana bugu. Tangadon benu gani ga konni nan lonte joxen di. O dangi kunŋa halle sarna ŋa leminen tongono kencuyi. A gana kiɲe sasa gan xawana salliji ŋutu, est-ce que a sajirga moxo ke sirenni? A gana kiɲe salle ŋa xa tinŋa yala wa sallini ba? A ga sallini moxo ke be, est-ce que a salli moxo ke a sirenni? Kesu sarna nan xawana ke mulahazan dabari. A nan xurata nanti lemunu ŋa i wa sallini. I ga sallini moxo be xa di i salli moxo ŋa a sirenni. Ke suwa kehini leminen xoronden ŋa. Sarna ngan xawani haqilen toxo kendi moxo siri. O ma giro ga kono, sere gana ɲa keme batanayi. Awa, an do batiyen po, sirenda ho timmanten ga kiɲe Alla yi. Xa lemu ku benu ga sare an kitten di nan xoro. An ga ma betiyen koyi kunŋa, kunŋa ma bati. Alla ga ma ko nan kira xanda na xanga likke xa fuɲa tingana katila xay. Alla ga nura kiske. Kembere lemunu ni xanta ni korosi. A ga ɲana hibe hila hila kamma. Kenniya ni korosi batiyen karama. Kinyan xoto findan bencu hila. Kenga dangari nanti muraqabatul hatifil manzili, kan telefo na ken xana xa korosi, nan kilen toxo de. Yaro ɲana ke risala ga seyna waxati be, jibadun telefonu ma gobo guru, ken me mara wa ɲana ma ɲa di. A ken paxa da kan telefon ɲa ko nanti na kan telefon korosi. Xirndu benu gar ni kandi. I na ko do ko xilli. Konu ni xilli. Xirndu benu ga bakkana daga sellanga. Konu na kun xirndu dabarni. I na konu xilli. Tagumen nan xawa a na kesu ko manten korosi. An ga na ra an ga na kake telefon an ga na wutu. Numéro legere be ga da kake xiri. A ga na ɲi a kama manken pabe xiri. An da lemunu matirnde. A ta kama mike xiri. A korosi sere be ga da ken xirinde dabari. Alla way misale di an xa ga le numéro ke katta. Katta kama ŋa na tu sere be ga ni. An ɲan xirindin banŋe an ɲi komoro mani xibare nan maxa. Wajibi ɲani saranan kamma an na kummenun dabari. A nan xura an da ŋa ni leɲugu benu ga maxa kake di menja ɲaxaru ti maxa sella. A nan xura an da leɲaxaru benu ga maxa kake di menja ɲugun ti maxa sella. Saranan nan xawa na kesu ko manten korosindan dabari. Maxan bane ga da toxo sella ŋa ma murunte na leɲugo xiri kan noxondi kotte ɲini fala bas. Musulleme ga na toxo sella ŋa na alle ɲaxare xiri kan nanti kopini ɲini fala bas. Malle ɲaxare ke a ga nan telefo ke katu numéro yogo ga buguna daga sella ŋa. A ga da i menja ɲaxare xiri kopini fala bas. A ga na le ɲaxare nda yigo ɲa xiri keni fo an explication kinana. A ga na le ɲigo ɲa ga maxa gara yaxare ɲa xiri sella ŋa fo an explication kinana. Muraqabatul hatifil manzili. Ken bire éducateur xorondana, a responsabilité ɲeni a na maxa harati kuncu ko humantondi. Téléphone ke be ga maxa an ka ke noxondi. Il faut kan na ɲanga contrôle ŋa. Wa ga na ri message xadi téléphone portable nu ŋa lemunu maxa. Ewa, ordinateur nu ŋi maxa. Lemine be ga ma bali xa, ga merendi sakati téléphone ke be ga maxa. An ɲa ga da xoba dangani, a ga na har koddu lay, a obligé koddu ke na ɲanken carna maxa. Lemine ke a na ɲa yin kollandi, har an ga na ɲanganta dabarni. A na ɲaga yin kollandi nanti geni téléphone ke soxondi, an ken carna rawa wutu na lo téléphone ke noxondi, na fuye xibaru benu ga noxondi natu. Ça, c'est une sécurité pour toi. C'est dissuasif. Kena xo guma ɲangara wutu na soxondi lemine ɲin kollan kamma. A ga na kentu, hinu be na giro ni téléphone ke noxondi, ay korosini kata giro na noxondi. Mais an ga na téléphone toxo lemine maxa kundunga wa maxa, koddu ŋayi, an ken carna rantarno téléphone ke noxondi, ke be ga maxa noxondi an tatu. A ga na diga muna dana kompe noxondi, a na ko xilli an tatu. A taxunte ke an kara ke ma waka mana message nca hana denge da. Soro tananu a sahana na fita katay. A ke ŋa fitana na a sahana na fita da kati soro. Ke alaxa kundu, ke relation kundu a na do ko na an ken tatu. Parce que wa kiye be di lenki, o na tu nanti, sere la wa ɲina ga maxa ka ke noxondi, a ma hata gi menan tambugu sella ŋa. Kanta laga kernan kiteni na ɲanke ma bugu hoho seda, na ɲa lemen tuna bono. Ganni la te ɲana nati bo bone na sella ɲi. Nga fati ngari lemun ku ngari taxundi kandi ganta baka sellay. Nki len taxunte nanti problème tana suntano ŋan. Mais lenki kiyen peti ke. Lenki kiye lemine la wa ɲana maxa sella ke yimme ma bugu sella ŋa. Xa ga gollu benu dabarni na toxa maxa ka ke noxondi kunnan bura sere be me ga baka sella. Na sababu ɲa téléphone kunu do, ordinateur kunu do, tablette kunu do maxa kompo noxondi. Ken bire muraqabatul hatifil manzili, na kan téléphone ŋa na observer na korosi, a ma xempe ken bane lenki jibadun téléphone ɲana lemunu ma. Ariyati an-nazaru fi juyubihim. Nan payindi lemunu ku jibanundi. Wa adrajihim, a di tiroirnun ŋa, armoire-nun ŋa na gi maxa placard, min haythu la yash'uruna, waxati be ganta seda. Ka an yanzura fi adrajihim idha dhahabu lil madrasati. Xo a na daga i placard nuku, tiroir nuku noxonun cu fuye, waxati be i ga na daga madrasa ŋa xarla ŋa. Saharna na ken dabari fala basa, au contraire. Xoronda nan nan xawana ken dabari ya. Sikkan nan baga yonkindi. Alle muku i gi duran kompen noxondi. I wa bakka sella ŋa i warni. Mi do hoho warni na muxunda maxa ka ke noxondi an tatu. Lemine ga na yaga sirige timinno. Lemine impliqué drogue xabare biyo. Hey ho wa lemine maxa wo. A da wandi xalle wutuno xo a da riyo. Fofo ndambe a ga na ɲaga kompe ke noxo ɲa da gi yo kun noxo ɲa di ga na daga xarla ŋa maxa hésité na lo kompe noxondi. Na yoke ke su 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 na su ŋuɲi na su hay. A nan Quran kin carna danga nan kilen nan taxu nanti, fi muxunte sunta, fi bitante sunta le muku maxa kompendi. Sarno na kenda ba. Aw yanzura, mana hayindi, fi juyubihim, lemunu ku i jibanundi, idha namu. Gelli waxati be ga na ɲi xenxene, thumma yatasarrafu ba'da dhalik, sage a na yillan kupe ɲa ken palle bima yarahu munasiban. Yani a na décision ŋutu, a gan xawana golle be dabari hibe ga gemme ken ɲa ŋal halay. A ga da ho siren bane a ŋari, falillahi alhamdu. A ga na ɲi xa a ga da ho a ŋari, ki be ga ma ɲa. A da wari lemine jibandi. Ma da muxunte ɲi kompe di dingira. Ken bire a ri korosinden dabari. Lemine hulana batte ni ken ŋa. A gan xawana hibe tirendi ken kaman kamma. A ga ɲaana dangani darsu wa lemunu kutunga tangene tay sere tana suganta hane dabari a na ken dabari. Ma yatasarrafu ba'da zalika bima yarahu munasiban. Ken kama nga xawana njukki moxo be. A na kama njukkundi, ken njukkundi moxo be. Ke noxu kundu a haminte ɲaani moxo siri. Ke noxu kundu a haminte ɲaani moxo siri. Korosinde a ho xoore ɲaani ke. Sere nga xawana dabari. Alle mu ŋa na tu nanti an ke na ke ɲa moxo wa di. Awa, an ta hoho ndambe, an ta haratina di. An ta hoho ndambe, an ta négligé. An korosinden na do lemunun batten ŋa korosinden xenpe, ken ŋa ɲaana sababu wa lemine su ga di, a gi kilen to xinime de. A ga n xawa na lo hibe di, a ga korosini, a giro moxon tunu fi su dambe noxon di. Ken ŋa c'est important. Sarno ɲogona di sakati sara xaru. O ni tigani mama ti ken ŋa i ga korosini moxo sigo. I ga do lemunu ku batten ŋa i ga nta fofo ndambe négligé. I ga nta fofo ndambe, i ga nta haratina di. Nda wari a xiyaren kallamunte yogo. A gida ɲogondo habe nga wareme. Manxaye ke lati na moxo sidi. Gida ɲugo keri awa a noxon ŋa bitoyi. Kenne gida ɲugo kena ma lycée ɲi a kiɲe 18 ans. Mais sakki yogo ɲi maxambane ke xodon ŋa. A daga kiranga demende. Yaxanta da wasa ke lycée ɲi me ke ta. A da yala do demende. A gara gara jongi wuro na ka soxona ke gida ɲaxare ke ma hésité na daga ŋuɲi na noxon bay. A da hakaɲi dorogu ɲi. A da hakaɲi dorogu ɲi. Voilà, korosinden ni ken ɲa yi. Sere lawi jikken curo ni tiro munga, bien sûr. Mais il faut que, pour que an ke ɲime kilen nan tawo. A do, ewa, balawu na maxari junta ŋare an kamma. Soro ŋa yille nan jire gini na ɲa xo an paratiye korosindan bala xo ɲana ken kena seren. Donc, an na ke mene ɲanti sippene, na ɲi korosindini waxatin cuyi. Inga danga tiya su'alu an ashabihi. Na tirindinde ɲa bakka i me ɲaŋu maxa. Sere lemme, a do lemunu benu ga domene. An duwa ɲana an na tu konuni. Mani sarandambuni a tarallemmu kuyi. Tarallemmu kuyi menu na kan moxo di. I sarno na kan moxo di. Famindambu benu gani. I ga dinan dambe be kamma. I ga birene bire moxo be. An nan xawa na ken tuwa. Gellanke lemme do kullemme gan xawa na ɲa dome. An na ken tu. A gana xuranda bira be ketena ntanke lemme ke xa di tallo soro a tandi a di ganta bana. Kella ga ɲana sababu wa ni bonondi. An duwa ɲani ke ŋa xati ŋa na a tankutiya. A di maxa ɲa dome. E sarna na maxa ɲa. Alle mindu lindambe suga ɲa dome. A ko peɲende, a ko piriɲende, a ro kunna bo kunna na ɲaxon toxe ke. An xa yimme watu nanti, an cugondo sugu jaxatan kambana ŋa ɲa dome su, an cugo kena jaxatan ŋa kambana. Soro go ɲa talini ke ŋa soni ga xannande. Sarna na maxa duɲe ke ɲa. Soron cuwe ti tarallemmoyi. Sere go tarallemmaxu. Na haɲana nga kitanayi. Jemu ɲana nga kitana noxondi. Ni sere go tarallemmaxu. Balawu mbayana kitanadi. Masibo mbayana kitanadi. Amma mugu nanti المرء على دين خليله. Sere ni tarallemma i men jangen dina ɲa kamma. Soro ni nan katuna ɲa dome xanta somme. A xanta xelegay. A xotene burube. Soro ili ga ɲa men jangu ga ɲa tarallemma. I ya ga rono dome, i ya ga bakka dome. An ga ɲini suɲa jukuway. Gelle hari ga ɲana dome waxati be ga joppana. I ga maɲi somme, i maɲi jukuwa. I ga na ɲa dome ke bane ke ŋa bane ɲana duwa. I ma kebe sire ŋa na na hobure ke surondi, i ma kebe bure ŋa na na hobure, a na hosire ke a na bonondi. Xiranta dumena dome abadan, na ni inta lunŋuwa, inta sonno. Ke ŋa danga ti مراقبة ما يقرؤونه. Sarno na hon korosi kebe, xare munga xarana. Xaranponu ano, i na mbura poison. Fosine be sere ŋa na mini, a gan karni. Xaranponu ɲogono no sakati duna di lenki, kunna mbura ke. An ga na daga internet ke kamma lenki. Waxi gu kallangunton do waxi yaxar kallangunton payi, kunga daxa munna hanton kamma, daxa berekinton kamma. Alla ti farenti ga kenya tirinkana xeerin digamen bane. Ni kun toxo ken noxondi ken ŋa xati ŋa daxanu tananu wano. Sitinu tananu wano. Nan daga Facebook nun kamma. YouTube nun noxondi. Nan daga Twitter nun ŋa. Telegram nun noxutana. Na wutu a sehe hondo a video nda wo jonda hotanai. Balawuntan pinu ɲogona circle no nongani. Kunga hadamaren me aqidan détruini. I ga dinan détruini. I ga jukkun détruini. I ga hadamaren maxu cubonondini. I ga bagandini hadamaren maxu ɲi me kadirindi naɲa ullenga. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Soro guna duna lenki kun jukkunun di fofo da turi ke moxo di. Ke ɲa na ti وتحذيرهم. A do lemunu ku gongonde ŋa, i kabande ŋa, من الكتب التي, gelli kitabu ŋa, kitabu ku benu, تفسد أديانهم. I gi dinanun bonondini, وأخلاقهم. A di jukkunu. O ti kun kitabu ŋa no. Xaramponu ŋa no lenki sikka sunta digan bononta kosina. وإرشادهم, a do lemunu ku i killin koyinde ŋa, i kandande, إلى الكتب النافعة. Kati kitabu ŋa, kitabu kunu i ga naxi. Naxanga kitabu benu xaraŋa. Sarna na budoxotona, kun mundu, i ro mundaŋani. An ŋa tu leminen payi. Nanti lemine nan taxu. A raxen nta hodi. An ta ho dabarini. A xo tenne buru. Lemina xu marti ke. Leminen nan xawa daiman a ga hiyadi. Ken bire an ken car nanga mulla. A na maxa jonkoy kati bone ŋa kata hobure. An pila na occupation mura dangani. An pila na goliɲa laxe mura dangani. Xaranda ɲa sange kille ay, sange kille be ganta bonondini. Patadu ŋa seye ngadi. Mais xa munna haga da di kane. Kuwa ga bertini au moins a do bone naxa hera kuta da ken. Bagara kebe ko kundu sasa kundu an na lemine ke kanda katta kitabi munna hanten xaranŋen ŋa. Kun kitabi munna hanto gana ga maxa gi waxati lono kuntara. Ken bire waxati ntaxa kitana maxa ga tele kitabi bure muru na li nanti na ken xara. Bone nga xaranŋa kitabi benu noxondi. Jukku nga détruire kitabi benu xaranŋen ŋa. Ma dina nga détruire ma aqida ɲimme ga bono ti kitabi benu xaranŋen ŋa. Ken bire ken digamen taxa ŋara labe. Wala ke ɲa na tan na kanda kati kitabi munna hanto an xaranŋen ŋa. Ken ga dangi 42, a ti إكرام الصحبة الصالحة للولد. Menjancire, alle men menjancire na doro. Xara ke digandan be mugu kundu. An ken sarana, alle me, a menjancire na doro. Yogo adama de muna ke diga migi toro ɲimme da abada. Nanti sarana na iren carante i mere men menjange nan tana doro. E ku digan benu garni xara do me kundu hikma xore ɲene noxondi. A ti وذلك بتشجيع الولد. Kinga ɲana ti hibeyi na leminen cagondi على صحبتهم. I kapalle maxun kamma وحثه. A do lemine ke a cuyinden ŋa على الاستمرار معهم. A nan dume do i batten ŋa. Message ɲa hay ke kun. Hare ɲane ke. An ga a walla kati alle meke. A ga tan dangani halle nanti, alle men janŋuwan ni tirinde. An na essayer na tu sarandambu benu gani. Yere a tan dangani alle men janŋu an ni doro. Ken bire ken ŋa koyi nanti an da korosinde ɲa, an da ga ɲi keta nanti alle me ke do lemunu benu ga dome. Lemunu ku yimme ni sere suru ɲa, sere suru lemunu ɲa. Lemunu ku taralle maxu lanta bone su kiɲana alle me ke. A dinan do a dunan cu kara. Ken bire an ga mulla keta nanti na lemme ke encourager. Nanti an do ku menjanŋu benu ga do me menjan curu ɲeni. An do kuwa kittun nan toxo me kittundi maxa sere tana su fréquenter. Kulle munan payi dorono na ken signaliman koyi an lemme ke. Hikma be ga noxondi ken ni ki. A ti وبحسن استقبالهم إذا زاروا الولد. Lemunu ku, an lemme ke menjan curu, i doronde ŋa ɲeŋini xadi, ti lemunu ku gemundi moxo sire ŋa, i bisimillandi moxo sire gelli gana lemme ke jura. I gana ri an maxan ka ke noxon da lemme ke batte ŋa. An ni ɲa xo an ɲimere mu moxo. A ti بل والمبادرة إلى استزارتهم. Ken bane hede. A do an nan keɲi kati jurandi muriye ŋa, an ɲa ni invité. I maxa hama nanti likkandi. An do ku tarallen biru ga do me a wasa, kelemini do kelemini hulana. Mpa mi ŋalla de. An na kirike kota i ti likkandi. O da yigande go soro wa mulla o di na samari do me. Keni, وتحية ما يلزم لهم. A do hon moxo gemunden ŋa kebe ga lejemini dangani, من تيسيرات مادية ومعنوية. Gelli nondindi hinu ŋa, ma fi nonto ŋa ma da yo ken kara ŋa a do moxalin kara ŋa. Ana wari. التيسيرات المعنوية ken hibe gani moxalin kara. التيسيرات المادية ken hibe gani matérielin kara. Demande be, Alla ga ɲani dangani. A do Alla ga saraxu be do hadamaren maxu be koyiniya. na ken jikko manten dabari lemunu ku danŋa ni. A ti ke أن يكرمهم. Ko sarana na lemunu ku doro بما يلائمهم. Ti ho ŋa kebe awa a ga gemiya i dagan xawa. ويحرص على استقبالهم. A nan sana maxa ngilla xu, i gemundinden kamma, i bisimillanden kamma, بالبشرى. Ti ɲaxaliye ɲa ɲaxa. والترحاب, a do tare tare. ويشعرهم بقيمتهم. A ni tuwindi ti ximaŋa. Leminan curu benu ga ni, i ga xaraŋa, masha Allah. I duroxotonten ŋa ni xaraŋen xibaaren di. I gi sarinon dorono moxo be. Comportement sire ke be giya. Lemunun kuttun ga impliqué balawuntan pinu benu di, a do masibontan pinu benu di. I kun taxe su ga ma ŋari ken di, ni jakiti ken ŋa. Kudo na courage ntallan kiniya. I na tu nanti jaxa hayindano woyi, jaxa tirinkandano woyi, jaxa surowano ŋa ni, o ga na suro, i go suroye ke tu, o ga na bono xa, i go bonoye ke tu. ويشعرهم بقيمتهم. ويبادلهم أطراف الحديث. A do nan cage xadi, na masala ŋen kampo, i di na hara xome. Yani lemunu ku ga na ri kan noxondi do a renme ke batten ŋa. Ay mena ɲaŋana intéressé na lemunu ku na masala ŋen bagandi i di na. Nan toxi tirindini yal halanu ŋa, xarlanu ŋa, xa na kan moxo, an ke na kan dingirayi, awa sarno xibare, biren xibare, na masala liŋe, na ken bagandi a do lemunu ku naxa. ويسألهم عن أحوالهم وأحوال ذويهم وأهليهم. An da wari o rekta bigumen kane, a ti ken birani tirindi, ken masala ŋe noxonda gi tirindini, lemunu ku yimmenu alhalaŋa. A do i mare mun alhalanu a di gadun ko. Na kun ko manten tirindi masala ŋo ko noxondi. A ti فهذا الصنيع, ke ɲangolli kundu, يشعر الأصحاب, ken ŋa lemunu ku kapallemon tuyindini, ga kebe santini, a wi tuyindini بمنزلتهم, ti yanxarexen ŋa, daraja be, i menjanŋe ke sarno ŋa dariya, i ga da sigira xa kallaŋun te kebe kiɲe. ويشعر الولد, a wa i meremme ke xa tuyindini بقيمته واعتباره, ti qimaŋa a do taxasi be ga sarno ku maxa katiya. Parce que an ke lemme, an carna ŋa da menjanŋen doro. A da koy nan tanke lemme miya xibari nan xoti maxa. Ken ŋa na ga hemman na kiɲa nan menjanŋe doronde. O ke xa xadi message tana ke xa noxon dan koro kata lemme ke. A xa na haqqili tallan nkita. A na hokko hu naxamiye tenŋa. Kudo jikki sire kebe, i sarno ku ga da wutu katiya ken jikke na maxa daga bono. A ti كما أنه حافز للولد. Xo ken golli kundu xadi. Ɲontondana ŋa ni. حافز يعني دافع للولد على طاعة والديه. I sarnon pilli ɲamari xambatiyen kamma. واحترامهما, di doronden ŋa. كما أنه حافز, xo xadi, ken ɲangolle ɲontondana ŋa ni له, lemine ke da ŋa ni على التمسك, ti tigitiyen ŋa بهؤلاء, ti ku menjanŋu kunduwa, والبعد, a do latoyen ŋa عن رفقة السوء, bakka tarallen buruwa. Lemine ke sarno ŋa na ɲi ga ke kundu dabarini sasa. Kuna hanu hilli suwa kitana noxondi. Lemine ke wa famuno nanti i menjanŋu ku doronde. Ken ni i ke ya dangani doronde. Lemme be sarna ŋa ke ɲana ndan xawan ke lemme xa. An nan naxana ɲi to an carno ku ɲamar xambatiyen di. I ga ti hoho ɲanŋen na liŋi da, an na ken dabari. I ga ti hoho ɲanŋen nan cuni da, an na ken toxono. An nan carno ŋa an ni doro. A ta sage xadi. Message tana golle ke noxondi ken ga ni, lemine ke ga malini i menjanŋu kuwa nan tigitiya. Bawo na da wari, i sarno ku yimme ga da qima be, valeur be ri menjanŋu ku i ga da doronde be saxi kamma. Ken ga na dangi lemine ke na sage harsa, a na lato bakka tarallen burun ŋa. Message ke be, hare ke be a sarno ku ga da wara katta ya na ken faham. N carno ku ga da ku doro su, i ɲa, n carno ku ga da ku doro su, i ɲa soro wa i ga gemi gemmun ŋa. I da fahamu nanti sere su ɲa ni sere sire lemu ɲa ni. I doronde ke yimmen ni ya nanti, n tarallemun ni ku wa yi de. Xa ku tana, sere be ga heti kume, batarancire, yawase, bandi, xabila yagundana, N tara lemu hay tuku. Ken bire na latu bakka kumme su. Lemine ke wa ke su ko mantenga a wa fahamu. Ken ga danga ti amma nufuru. Amma wuriye ŋa min as-suhbati salihati lil walad. Gelli tarallen curu ŋa lemmen da. Anta a lemmen do leminan curu benu ga dono. An ken carana gana yille wurunu kunŋa. Wal jafa'u fi mu'amalatihim. An ga yille sondon kantaxu. An ga da kawe xote ɲa ko yikungol ɲalle maxundi. Ken bire a ti fala yaliqu wala yanbaghi. Ken ta lihi xene an ta xawa. I be gani wuriye ɲa gelli a lemmen tarallen curunŋa. A do na sondon kantaxun koyiya. Yo a ti ken peti oya ture ŋa na haram pare gani. Sarna ŋa xawa na dabari. An ke ɲime ya xene nanti lemunu kunu garando a lemme ke battenŋa. A xawancanu ɲene. Leminan curu ɲene. I bogu hollaka suru ɲene. Leminan maranto ɲene. Leminan jukkunto ɲene. I nta bone kille su kamma. I da lemme ke tara lemmaxu. Conséquence bure sunta di. Legeri bure sunta da lemme ke da. Ken bire kunŋa na rampo laxe ke, an na xusa toxo moxonu koyini, na doxondan be yogo dabari, na dina bure yogo koyi, ko an ga nta mulla sere ga ri nan kandi few, ma lemmen do wandire me ga ɲaana dono. A ti ken ta xawa. Li'annahu yush'iru al-walada, bawni ken ŋa leminen tuyindini bi adami qabulihim, ti i sarno kuma lemunu ku i mi accepter, i mi raga wa rida anhum, a do i ma duŋe bakki maxa. An ga da ke ɲa xo, a lemme ke na fahamuna nanti, an da koyi nanti, ku lemunu heti tarallemoya. I di nta xawa na ɲa minjanŋa, i di nta xawa na ɲa dome. Ken bire fa yas'a li muqata'atihim. A ke na xusanta golli, awa lemunu ku di naxa n kutunde. I di raga hetene bakka me. Nan boxe bakka me moxo be, lemine ke xa ke ɲa heran kutu. Awa na da wari nanti tarallemun ŋa i sarnon ti mulla. Nta mulla i di ga dome. Aw yatakhaffa, ma ken ge xa lemine ke na du muxundi fi alaqatihi bihim, i relation di do ku lemunu naxa. A ga da wari nanti lemunu ku an ken carna gana i di ŋeri dome, an ga tini beri manda. Haranga ma ho ko an ga dinan koyi. Manda digame miya ko doxo mise do fotana da batenŋa. Ken bire hinu hinu. I mana hera ni do lemunu ku boxane bakka me moxo be. Ma ken ge he xadina me sage me ŋa la bitendi, i ni hinu ɲa bitendi, an ke ŋa nta bakka ho sera. Aw yatrukahum. Ma ken ge xana lemunu ku toxono fa yaqa'u farisatan li ashabi su'i. A do ku lemunu i na hete bakka me a xusanta daga awa ɲa xaɲe hoy bone ncoron dangani yani tarallemburu, gapallemburu. A do leminan curu ŋa ni dome. An ken carna gama duroxote dabari, naxaniyete dabari. Kudo a do kulla ga toxo dome. An ɲa ga ɲa sababu wa na do ku leminan curu hata bakka me. Sasa hamani dabarni. Bandinu benu ga kundandi. Delenkanu benu ga kundandi. A na raga ko kunto ngam. Ken bire ke ta masibo ŋa a na humu. Alla ga na o kisi ken. Axinu lenki taxe ku noxono ku laxono hille. Awa, o katu na masala me dangani kuwa kamma. O na ri lenki taxe ndigamen cigindera. Alla ga na tariye taxen koy, inshallah. O na ri katta noxono xullaxu a 14 a do sikkandi. مراعاة الحكمة في إنقاذ الولد من رفقة السوء. Lenki digamen ga ɲamana xube a ma to dangani tarallen curu ŋa ɲa lemmen maxa. An ɲa ga na ɲa sababu a na do kun tarallen curu na i hata bakka me. Yo, a ra wa telle du sampa. Wonna sogonu yogonu kittendi ga sangana ta i ga bonondi. Ari masalan ŋa joppene nanti hikiman naganinde lemmen kisinden di gelli tarallen buru. A lemmen ŋa na ɲi keta do tarallen buru ŋa na hente me. Soro benu wadi gana toxo dome. I ga dunanda laxarancu bonondi na laga moxon cira xada. Ken bire gella do kun ŋa na kati me sarna la na katana meni hikma kita, meni golliɲan kittena no a ra ga gollini tay. Kudo ni remme ke na bosi bakka ken balaw noxondi. Na bosi bakka ken mesibo noxondi. Alla ga na tariye taxen koy, inshallah. Digamen ŋa a warni a wa jokke ken ɲa. O na duwa me da katu ga digamen ŋa la ken ɲa ga no la danga. A ɲa ga kamana xora kalla mun tenga. O renmu ku i xorondi moxo sere, a di jukkunde, a di xaramunde, a di killin koyinde, a di korosinde, Alla ga na no do rangani. Alla ga nta kaw gurja nana bagando di. Alla ga nta fasiki bagando di. Alla ga nta xatante bagando di. Alla ga nta tora ɲimme bagando di. Alla ga nta xabila yagundana bagando di. Alla ga no renmu ku, Alla ga no di ɲa tuwanoy, no di ɲa dinande mandanoy. No di jidi imanu ado Allan kanne, no di kisi, no di tanga. Alla ga nta lemu kite ɲurangani balawa, Alla ga nta ɲurangani siboy. Alla ga ntoro kaccuwa alqiyama toro moxo kite jababu. Alla yimme kallan ka ondo kana ɲana. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.